Ina ia pesa ngapa tia ia ile ona tina arise and shine tina tatalo bi ia leli ia faftai mo pespesenga ia faftai fo imo a fatinonga ia masiva sivanga ma fa evangelio nature ao e maisela na upu fola ia tupu pea ma ia tu maule lai lunga o kipe ona I lunga o le au ona mana fa unga o I fo inisi na mo moatu ele o maua le nei taimi tono o le tatou upenga o le tatou fale wale si fa manu I atu le atua bel nei taia mo le atua ielo fa anga o lau polo kalame haleluia Tuutuulima Le Afi le nei taia au mo le ainga o I totonu nei o puapua I Amerika Samoa I 𝚘𝚙𝚎𝚎 wa upolu haleluia ma Amerika sa alo ato mole maliuto e tu o Yesu I polo kalame sa ngā pātia I o le utatali le waa ia o te iloa ia o tāpena ia le ainga I tutuila Amerika Samoa ia e taliu mai te ilo le asolua le nei tonu ia te utou ia mi ia le li mo le ato ia lo faanga ia masa afiafinga mo outou malo le tau malo toa vi ia leli I uma le manuia sauninga ma mea uma whaongaina o outou ma mea uma sao tou atu ia o so tou sao fa mai ia I o sua tatou nuula tatou sopo ia atu le vai tafe o ioritana sauni ni o tou oso ia o le ase oso na el watu ma oe le afo I se oso le a sauma oe ni ia le ali mana ia ni ia le tu sauni I se moli mawola se moli mau mata ngofie moli to e tu mali maliu to e tu o Yesu Keriso I mea sa fatino ni a se fengala ngale ai fo matala la tu spa ia awole mai awole tu ua haleluia fa poto mare no fatasio la uso o le pe o me masani ista ngata ngofo va ke o fa poko ava poko wa misa a o le fa tonga le ma ia fa mafana ma ia lo le aso wa taulo la lata mai haleluia ia le li na me wa eta utino tuai le o le li tau no ta ofi ia la por kala men le ta yao ta lo fa tuai I upenga te whailangi a te la tau anga I mailunga upenga te whailangi le tātou. Whatalo whātu le tau sala mai Palmerston North ia anga le lei anga lofa, tā lofa lawa. Pai wha le iau ngā ruenga I siesta mai nei whilo lima. Haleluia, ia mai se lo ia anga le lei atu. Whamanu atu le atua mo oil tua fine. Anthony Tanuasa vi ia leli praise God ia tai au manuia tai mo le fatalofa wa mai le ainga o mai tasi matamaiti ia male ainga na I o lua matua lofa tele atu mo o lua male fa now sheli leben talofa lava vi ia leli praise God ia ana I o le lafu tiftifi le a tene le o sheli sole ia leli ia whamanu ia tu le atua whaftai mo le anga I mai ia anga le leile atua mo polo kalame whatino o le nei tae au uli masau le anga le lei o le atua o le tatou polo kalame ma le fia whasoa le nei tae au o tatou waba ai I le balo anga e winga I le toe tu mai o Yesu I le aso len fa mai e toe tu o Yesu I le ulua I aso le vai sapati nea lela utala noa toi fa lele pe tu sama se tusi na bala au pe vavalo mai ai pe fa ai loa mai ai haleluia le winga o le aso toe tu ni ia le li haleluia le taimi mo mavai atu le maliu ia le ua toe tu mai Yesu mai le mata upu e luas fultolo le tusi a Levitiko fai upu e suma lima ia outou faitaulia e amata I le aso e au pito mai I le sapati
Ia o tou faitaulia a mata i le aso e au pito mai i le sapati. O le aso lama na o tou au mai ai le fusi saito. O le taulanga lulu ia ato atoa sapati e fitu. Ia ato atoa sapati e fitu. Di ia le li. Praise God. Ia o tou faitaulia a mata i le aso le vice. I le aso e au pito mai i le sapati. A taula te mlona o le aso le vai sapati e au pito mai sapati. Lautala noanga i le aso sa Sunday. O matu le Saturday o le sapati le Sabbath day. I ia le li a le o tato wau le mai whamai. Hallelujah. Ia outou faitaulia a mata i le aso e au pito mai. Lona winga umar sapati a le aso e so ai. Lea e tala noa mai ai. Hallelujah. O le aso lama lea na outou au mai ai le fusi saito o le taulanga lulu. O me ia e fai ele o se taulanga le arona malana whanau. A vatu taulanga le nu. Hallelujah. E ei taulanga vatu whapitoa mo arona male ainga. E lulu. E lulu, o le ata o le oli oli, o le ata o le fia fia, oli oli i le ali e le au noa. O le aso le nei na whaia i Jehova tātou te oli oli ma fia fia ai. Na langa mai e tā vita le tala lea, o le aso le nei paual nei o le aso. O le aso na, toi soi fua i Jesu. Lai amata mai lunga lua sulua tu salamo se lau sfulu valu. Fai upu e lua sulua. O le maana tu ulafua ina ele tu funga fai fale. Aya, wa fai ma maa tuli manu au pito alunga. O intu ulafua ina le, o intu funga fai fale, o le atua. O ile ma, o Yesu Keriso, le tala noa ile maliu o Keriso. Na tu ulafua ina, le whapea mai ai Yesu ina ua wala au. Tama se alme wa e tu ulafua i mai ai a tia. O le maa le na. Ale fai mai Isaia la vaia. Aleluia. O na fa, aleluia. O ise tal tonu le mato upu e tau longolongo atu. Faalia ia te aile a aole li faali lo natali. Praise God. Hallelujah. O taita ina e pei o le mamoe sele o na furufuru o ia ua le tautala mai. Ua faalo longo ua le tautala mai. Hallelujah. Ua tatou manatu ua tu ulafua ina o ia e le atua. Aile ai. Le febel fai upu e lua suma tolu o le tusia. Su se lau suma le valu tusia salamo. O le mele a tātou te ofo ai, pe a tātou wāwa ai e me o whai e le atu. Whai meila ia leo le luasfuru ma le whā. O le aso le nei na whai e ova tātou te oli ma fia fia ai. Paua leo le aso, o le aso toi tū. Wa ana tū mau pia ke riso i le tūnga mau. Ele aiso u whaolatanga. Ele aiso u whaoratanga. Ni ia leli. Praise God. Ailanga wa uma ona fola le tuspa ia. Le toi tu manu malo Yesu Keriso. Ni ia leli. Hallelujah. O le mafu angana tātou te oli ai. O le aso le nei na whaia Iova tātou te oli mafi. Nā le pāu a le o le aso. Aso toi tu. Wa ana le toi tu ele se whaoratanga. Ele a tātou te ua tātou novna ale tau te pi a ma mea whaale tonu. Aia, o le toi tu o Yesu Keriso, o le manu mālole o Yesu Keriso, o lou manu mālole. Le lai whai mai ei le tusi le e whapea mai ei tusi a le vitiko. Hallelujah. Ia outou whai taulia e a mata i le aso e au pito mai i le saapati. Le ua umatu le aso nta oto ai Yesu, na malo lo ai Yesu. Hallelujah, o lo iailo na tino i le tuunga mau i le lua afe ma ona tupu tausanga o mawai. Eo o mai tae aon nei. Ele oto i ai Yesu ina a alfa. Aare temi na ta oto ai Yesu.
o le lua afe tausanga. Lea tātou te whamanatua. Lea au mai ele fe au lea. Ia outou whaitau lia a mata i le aso e au pito mai i le sāpati. Sāpati so olo ma le aso lea. Lea na usu waiti na e asili tuunga mau. O le ulua i aso le vai sāpati. Hallelujah. Na babalo mai ele tuspa ia. Na tala noa mawha i loa mai ele tuspa ia. Fa mai ele tala la tuspa ia i la tona o Sofia ele anganga pa ia. Ele o le poto le tangata po le ata mai o le tangata fa ia. I la tau na tala noa ia ile anganga pa ia pe o sofa ia ele anganga pa ia o la tau loto. Ina ia fai mai e fa matala le na mai a Mose. Hello, le na mai a Mose le tusi e tolu a Mose Levitiko. Tosi a tula hafono. Leana au mai ai ia Mose le whaamatalanga lea. Hallelujah. Praise God. E whaitau lia mai. Hallelujah. From the day after the Sabbath. Umar Sāpati mai le aso so mai ai. The day you bring the bundle of grains to be lifted up as a special offering. O se taulanga whapitoa. O le taulanga lulu. O a mea uma o au whainga taulanga. O mea na le te lulu ua. Mai to tonu o lo loto. A sa whai ele au o se taulanga. E lulu ele au o se taulanga. Taulanga e watu. Waving offering. E lulu o le ata o le taimi nei. O lona whaataun uina nei wa tato viai. Ina ua soifua ke riso. Hallelujah. Ana le soifua la ke lisu matula i mai le aso. O saso tonu ale na tutu a Yesu. E si sela. Toi tu sa o mai a Yesu. Hallelujah. Fa mai Yesu au tele i sau e tatala. Aena o sau e whataunu. O mea umana balo ia penu whatate oe. Nā fifi maile le whea ngainga fau. I le whea ngainga tuai. Na aliali mai fea ngainga tuai tua. O le kabal na au lai ta ofi mai ai totonu le lilo. Mea lilo le malo le atua. Le fea ngainga fau. A toma le ano noa i o mea wa whailoa ele atua i ate oe whailoa i ate au. Tātou te whasoa soa ai. Mo tātou share ai. Tufa ai. Fe whaamalo sia i ai. Fe whaamawhanawhana i ai. Hallelujah. Ma i o tatou loa. O le aso ua taula lata mai. Pai tau atu pele maule ina ia ta ofi mai. O le aso lava na outou au mai ai le fusi saito o le taulanga lulu. O le taulanga lalea. O Yesu Keriso ua lulu wina i luma o le atua mo ai mo i tātou le taulanga e tasi a e afe. Tasi a e afe. So se tasi o anga i mai tangata uma wa umahatu o lo tupu manete ma i lātou o lo o anga i mai pēa. Hallelujah. Praise God. So i fua mai pēa i le laurangi. Ta taulanga wa already done by Jesus Christ. The offering was already done by our Savior and our Lord Jesus Christ. Wa umana whaatatia Yesu. Wa umana whaapolo kalame Yesu. O le taulanga lulu. So se taimia pe te ai. Whaaftai mo mea ai wa fua ina mai. Suafa o Yesu Keriso. La e lulu lau taulanga. O le loto whaaftai taulanga whaaftai. Susunuina i le hafi o le nganga pa ia. Amene. Susunu i le afi o le nganga pa ia manongi le lei luma o le atua. Le anga o le suafa o Yesu Keriso. Le alu atua. Le afo i se tau se mea te tatalo ai. Po le ha se mea te whaia. Te le mawhaina e alu sao i le atua. Without Jesus Christ. E le mwhain tato o loa i le atua. E au noa mara tato whape atu. I le suafa o Yesu Keriso. O le taulanga mo muale te lulu ua. O mea uma e te lulu ua fai taulanga ai. So se mea foi te avea i se tupe i se tangata. Taulanga anga le lei ma le anga alofa.
Fai mai lau tusi pa ia sfurtolu tusi a e peru. Fai upes suluono sulima. O le anga le lei ma le anga alofa. Le ingoa sato tua fine le ilunga tato por kalame tele o taimi. Ai le lei pe a fai fatino le ne ingoa a. Ia le a fatino la le ingoa. Elena o le ingoa ai. A ia fatino, ia activate. Anga le leima le anga alofo, taulanga whapea e fia mai ai le atua. Whai taulanga iso se mea te avei se tangata, o ai iso se ise te aru le whale mai, ave se mea, ia e ilo lau taulanga, haleluia, e whai ai luma o le atua, ona o Yesu Keriso, e ala atu ia Yesu Keriso. Whaftai lau whaortanga e ala ia Yesu Keriso. Whaftai le whamangaloina o angasala e ala ia Yesu Keriso. Whaftai mo le tongi ola e ala ia Yesu Keriso. Whaftai mo le leinga e ala ia Yesu Keriso. Whaftai se ainga le leiwa e au mai mo au e ala ia Yesu Keriso. O le taulanga tātou te lulu ua pe iluma o le atua every single minute. Every single second. Hallelujah. So ostaimi ole taulanga lava le te lulua. Hallelujah. O au mea ave atoa ole tangata lea. Hallelujah. Ave ia tātou taulanga. Iluma ole atua. O ia tātou te momoli ai mea uma tātou te whaia. Iluma ole atua. Tātou te lulunga. Ole alewinga ole mea lulu. Ole ato ole oli. E te avea malo loto fia. Tu so se me tali mai fia e lulu mai o lima a. Le alisi o tato lima talo. Tau langa lulu. Ai lulu mai le loto. Ea. E ala ia Yesu Keriso. Lo tato pulu vanga. Lo tato walii. Lo tato faola. Ia le atua. Ele lei le atua. Ia. So saula ile si vaenga le te whalongolongo ai. Ile isa pati ana au mai ele atua. Po le aso le atua e whamana i hai lau whalongolongo. Ile foi upu e tolus fulma le iwa. Ole mta upu lava lea. Tolus e fulma le iwa. Aleluia. O le aso se fulu ma le lima o le fitu ngā masina. Aleluia, le tala noa ngā i le taimi o le Pentekoso. Pe a uma ona whaputuina e outou o fua o le whanua. Ia outou whaia lama le atau saminga i le ali i aso e fitu. Whai le tau saminga i le ali i aso e fitu. E le na o le aso sa e te pa i ai. O lau tau saminga o le whapa ia ina o oi luma o le atua. O ame te tau mafa i le aso ma le aso. E le tala noa ni mea ai e tala noa i lau tau mafa wha le anganga. Hallelujah. E te whai ai se tau saminga i luma o le atua. O au me fofola i luma o le atua wha le anganga. Fitu aso. Fitu aso. Le fato a whapa ia ina oe. Pe fato a whaamama ina oe. Hallelujah. Praise God. Pole a reto le te whaonga ina o le upu o le atua. Fato a e whaalongolongo a ia i le asa. No. Fitu aso le vai aso. E te ai i le a reto lea. O le upu o le atua. O le mea ai whaalea nganga mo loua nganga. Hallelujah. Ole mea ai whaale nganga mō tātou nganga i o tātou malolosi. Ma tupulo tātou matau. Tupulo tātou ana. Baba i atu i le atua mahana whaamanuia. Ka maile ole whaiupu lea. Aleluia. E tolu sfurma le hiva.
Pe a uma ona whaapotuina o tou le fua o le whanua. Ia o tou whaia lava se tausaminga i le ali i aso e fitu. Aso e fitu. O lona winga fitu aso tātou te aia i le upua le atua. Elena o se aso sa. Elena o se aso sa. Pe ino whai atu. O le tuspa ia i le whiangainga tuai. O la e afi fia i totonu le mea lilo. Hallelujah. E fato ali mai le whiangainga fo. Hallelujah. O le whatinonga o mea uma le whai mai ai le whiangainga tuai. La le fato a whatino mai le whiangainga fo. Le real. Le mea moni. Le whai mai ai tuspa ia pe o tusina. Ioane mta bombo fai po sul fitu sul valu. E mai a mose le tula fono. Ia e mai a ke riso le mea moni. Amene, mai a mose le tula fono. E mai a ke riso le mea moni lono wingo le whaava ala e o le tula fono. E mai a mose e o mai lo ia Yesu o le whaataunuina. O mea malava ele ila se fina ua tufua ia te oe. Te le tangata wa a o onga ina ia. Whaapio e se ai o e se mea se ao lea. Ma ai tuspa ia. Hallelujah. Le la whaaua watu le tātou mau lea. Hallelujah. Tōru suma le iwa. Ia o tō whaia lava sauninga i le aso e fitu. O le aso mua e whai masapati lea. I le ma le aso valu e whai masapati. Te le tangata whai mai. Sa atala noa mai fo ilis whaifi au na whamai se ta ua mai la se aso. No tala ila lo me ta ua in me kako matanide la le Southland. No tala noa le tele i o tangata la e lo lotu le e fina uma le tula fono. Alo? O le la tau maua se ta ua mai la se. E whaalongo i tala whai mai ai la tau whaifi au. Ma la tau tangata wapea. Hallelujah. Aele o whaalongo la tau i le atua. Na fai mai fo ia le fai au i lunga ae. Au whatu lo watali i vili e le maunga. E vili atu ae e se atal fa mai e se aia sapati e se sapati. No. E man tusi a kolosem ta upu e lua alo na fai pasu. Ono ma awane isu. Su e atu se tasi ate o towi sapati maasina fato ava aia. Matau saminga ia. Hallelujah. O le ata mea na ua e whafonga la, o le ata, o le tino. Whai mai le tuspa ia mata upu e lua tusi a kolose a o loro whai upu e ulma le ono. Awane isu e atu ni tangata i ate utou pe whamasino atu ni si ate utou. E winga i masina whato awa ai o tau saminga ma sāpati. O ata mea na picture. Hello? O e vai meta o le ata. Whangulea. Atu i le la, le whato aso mai le la. E anu le ato le me le la foia i. E la foia i o. Pe atau wai le ata. Hallelujah. Pe tau wai foi le pito le e palasi whapea. A whai foi anu le la tō mai lunga. Wai vai ato sui a le ata. So se teimi ala wa sui hei le la sanga o le la. Sui foi le ata o le mea lea. Hello? Sui foi le ata o le mea lea. Nga le aka le ale kule le ia le mea le lo mingoi. Le tūre le ia le whangu le lo mingoi. Aya. Aolo na tala e fisu ia. Aya me tu mai ele la po fel me tu wai. Po i. Sui le. A mawalunga ia wa fasolo mai le ata ole. Fisu ia le ata. Al mea moni ale le tutu. Ele le ile atua. Mea umai le whenga inga tuhai. O ata o le mea moni o le tangata o Yesu Keriso. E tu mau Keriso e whavavau. Mai pau, mai Ioane o Yesu le mea moni. Ao mose o le tula fono. Io e whesui sui a i le winga o le tala noa mai o le tula fono. Ai tu mau a Keriso mai Yesu o te le isau e liliu pe tatala. Hallelujah.
aina o sau e whātaunu. Ia lele. Hallelujah. Ole aso la le mai e faile aso mua ma sapati. Ole sapati mua le ale au kerusiano. Ole toe tu mai o Yesu Keriso. Le ye mele tato. Te lulu ua i luma ole atua. E ala atu ya Keriso aisa na toe tu le ulu aisa sapati ya. Hallelujah. Mai le a faila o vai aso e le aso fitu. O vai aso na e fitu. O vai aso e fitu. A fitu ni fitu. Faiva. E fas fuluiva aso. Aleluia. Para si tonu a i sapati. E aso nga faiva. A ele o le aso nga. Fa mai a outou. Aleluia. Falo mai. Aleluia. E para si foi. Ile urua i aso falo mai. Ile foi o pulea e tolu, suma lima, suma leono. E o lava ile aso au pito mai ile sapati e fitu. E au pito mai ile sapati e fitu. Fitu ni fitu, tolu viva. Ma le aso e au pito mai o le urua i aso le vai sapati. Aso valu. A tau lola ma le aso na. Ma le sapati na valu sapati. Pilan tatou amatatu nei. Tango titilo mai vava ai tala leva. Sapati mua asolima lento etu wa Yesu. Sapati no na lua. Lea sapati so atu uma lea so lima sapati mua lea. Sapati e lua o lea so sfulu lua le la saunei lea so sa. Le sapati a sfulu viva. Le sapati lua sfulu ono. Le sapati a sotolu o le masina o me. Le sapati lea aso tolu a sefulu le sapati a sefulu fitu o fitu sapati ai fa mai tau ai male aso e so ai le aso lea valu sapati ua lua sefulu malefa lua su malefa ia aso fai le aso mua ma sapati e fai fo ile aso valu ma sa ele ai la se valu e to e tau mai ai. Hallelujah, wa le amatanga o le fainga le o te kalena fitu aso. Lono winga e faito e a sapati lea kasi lua koru fa lima ono fitu valu alo ao le la tatu te el sapati ao ina tau le aso valu e tau tonu ai le aso lima sfulu tu sa leia ma le aso lima tu sa leia ma le aso mua aso valu aso se fulu lima, aso lo fulu lua, aso lo fulu fitu, e o lava ele sapati ole aso ole lima sfulu, e tu sa le ole unua i aso ole vai sapati, e pa u i ele aso lima sfulu, i masina uma, i le fitu ngā masina lea, pe a uma ona luluina ole saito, o il saito, o Yesu Keriso, o le mitanga le o iluma o le atua, o lo mitanga o lo olinga, o lo fianga aisea o lo saito lulu iluma o le atua, e ala mea uma ia Yesu Keriso. Amini, faile aso mua masapati, o le aso ntoe tu wa Yesu, male aso lua, male aso valu e fai masapati. Aleluia, o lo tala noa ile aso Pentekosto, e valu ia isapati. A fitu le fitu faiva fa o popo ia male aso e tasi. Hallelujah, e limas fulu ia aso. Ole sapati lona valuna. Ole lilingi ifo ole nganga paia. So stay mia yaso ye lua ole toi tua Yesu. E amata lile ia ile. Ai toi tu ma ai. Ele toi tua Yesu. Amata ina e faita o sapati. E o atu le sapati le ai. Hallelujah, ile aso le valu ye sapati le valea. E taunu ia le Pentekosto. E lau tatou iloa aso lua suma le fao le masina o me. Ia tatou te pati ai le aso. Hallelujah, na faa mau faa ilonga ai. Le maliu o Keriso malona toi tu. Toi tu Yesu o. Ai faa mau faa ilonga. Ai faa pena fo ile o mai o le nuu mai ai kopito. Na o mai le nuu mai ai kopito.
e tau nuu mai I whaamau whailonga foi, tau nuu mai le ulua I aso le vai sapati, na amai el tula fono e Mose. Hallelujah. Hallelujah. Le whiangainga le na osi o, hallelujah, le whiangainga le na osi ai kupito, lea na whaamau whailonga e ala I tula fono. O le ata, o le whiangainga o osi, whai mai Eremia tolu sumartasi, vai upe tolu tasi mal tolu lua. O le nei, o whiatalai mai le li, o te osi ai le whiangainga fau, a New Testament. Le whiangainga fau male ainga o Utah, male ainga o Israel. E le pei o le whiangainga le na o osi ai o maolato ta mai ai kupito, no taitaia mai lato ai o mai leanga o lako wolanga na o ino iai. Whale o ngā inga nā le. O le ata le whiangainga le ngā ingo iai le atua aia. Whamai o te osi ai le whiangainga fōu. Whamau whailonga o le whiangainga. He o le maliu to e tua Yesu Keriso. O lona manu malo ua o tato manu malo ai. Ia le li le tai au. Anga le atu le atua ia te oe. Praise God. Ele la se me po ia tangata tala no mai ia te oe. Tala no au ia tu spaia. Le fai mai ia tu spaia. Le taulanga lulu o Yesu Keriso. So se mea te lulu ai luma o le atua. Ke le sawa e arusao I le atua. Pe ia tangata ia le vaile. Ofisa pe vaile pale mia. Hallelujah, e mua faila o appointment. Ke lua feilo a ia I maratangata e. Mara faila utusi. E fatoa e alua I le vai ia pale bia. Po pitale vai se pule o se ofisa. E te vai mua al tangata e lei tu ili. Fafo mai o le faila utusi. E fia vai fa mole pe mauso ua manoa I le sunga I le li pule. Ia le o tangata la le whafsota ia mea uma. Na te tau atua ia te o ele avanoa ma le avanoa. Hallelujah, praise God. Lo tato wala I malo. O laulo ia ma laulo ia o le fautua mo oe. Fautua mo a. O lo I le ituta matau o le atua e whababau. O lona suafa o Yesu Keriso. O ia o le ala. O ia o le upumoni. O ia o le ola. O ia na ia fetalai ane. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. O a unei o le malama lama o le larolanga. Ni ia le li. O a unei o le toe tū ma le ola. O a unei o le whaitoto ao mamoe. O a unei o le vine moni. O ka. Ia leli. O ia mea uma. Praise ka tatou maua e ala ia Yesu Keriso lo tatou wali I malo tatou whaolo. Wana o ia e toa tasi. Hallelujah. O tatou maua I whaamanuianga. Whelanu lanua I lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. Whatalo watu I le sunga I le whaiaonga. Sa talofa. Talofa le. Talofa le tamau le. Lau mua. Ta fia o atu le lau mua se. Whapea taito lau mua nei a leo. Whapea taito lau mua nei. Ya. Oh. Ia lea tua. Hallelujah. Lau sungan whaiaonga vi ia lea tua. Si iwa whalatua o le whapengainga. Si iwa. Talofa. Maretta Crichton. Teine mai Hawaii. Talofa tinata talo mai Hawaii. Malo le soifua. Jimmy J. Hallelujah. Brown Williamu. Talofa la uso au auna. Ia malo le soifua male au auna. J. and Lina. Junior and Lina Ausange. Talofa. Sivasa Solai. Oh, teine mai fia. Ilalo le South Auckland. No. The West Auckland. Henderson. Talofa. Manuia nei taiao. Fa manu tu tanga le bau.
O ona le atua vi ia le li, praise God. Malo fo pa al tira talo, arise and shine. I to tonu, oh hallelujah. I to tonu o wanganui. Fale ata tui fasina rupena, talo fa tina male ainga vi ia le li. Hallelujah. Malo fo pa vi ia le atua. Praise God. Ia le le tae Samuel tabao talo wala sunga le whawhengainga talo whaleu so au auna ia o a mai Tuutuulima America Samoa ia mori atu fo ia lo whaanga o le tātou polo kalame ia mo au talavou mai Samoa i sifo upolu masavai ia le ngata fo ileo Tuutuulima ia au a le alo whaiva fo i wa mawai atu ia le maliu tu e tu o le tātou wali ma le maftanga o lo whaia i Tuutuulima whaboe mo e aso atai au po le astaimi aleluia e taliu mai ei le sa o lo tatou ainga mai po le asfreile mai Tuutuulima alo whangia e le atua au manu au mala au manu le pa alo le la anga le leile atua tō mai manuia sau le ea sau le vasa pe o da iei whainga malanga sau mea uma hallelujah fasala veia le ololeanga ya matuaso lia yo to vai. You are carrier of the fire o la kofim lea ia vi ia le atua ia ile anga le lei o le atua ia te utou anga i mailunga le vasa ia i whamalo longa le atua i ona whalava le toto e sausauina ai le sami sausauina la uma ia taunu uma le manuia mai si o tātou a inga new chapter talo whala uso talo whaleni vi ia le atua alo whatele mo o ele uso hallelujah alo whatele manuia alo whangia ulo martolua hallelujah vi ia le li tātou whaimea whalatalata i le li whalatalata mai le atua ia te i tātou ele kate talo whapreta kate i kueita vi ele lo lo tate o mal faltua vi ele lo mole anga le le tua ile nei tae ao agala le anga lo fa andori talu wasa ia mal fatalo fa toa ile ona le tua tato hallelujah ile tato opi vi ile li praise God ia ile anga le le tua ile tua nei tae Fea tua, hallelujah, mori ia te oe, hallelujah, ia whaperfetanga, mawhaalinga, e uinga i le aso toe tu. Leo e whafonga ma ta whaalongolongo iai, e leo se me te ia ua toe tu Iesu, wa umanta umai. Umanta umai le aso e ave e oe saito e lulu. Wa ave e lau saito lulu i luma o le atu o le taulanga. Hallelujah, praise God. Le toi whalongo mai se whaitau tō tātou tusi. Ia au tō whaitau lia e amata i le aso e au pito mai i le sāpati. Aso sa lento e tūa Iesu. Ea, o le aso lava lea na au tō au mai ai le fusisai tō le taulanga lulu. Walang kako poko i le aso sa ma le ataimi o aso uma le olanga. O le ingoa le tātou te lulu ua i luma o le atua. The only saito, the only waving offering is Jesus Christ. Hallelujah. Ole aso le nei na whaia Iova, tātou te oli mawhiawhia ai, hallelujah, pāua le ole aso. Wana le toi tu Iesu, hallelujah. Ele e skako whaola kanga. Ole whaalia, hallelujah. O le ata le whai mai e tu spaia. Tau te ave ai le taulanga lulu. Aleluia. O mea mo ta pena. Aleluia. Arona malana whanau taulanga. E lulu i luma o le atua. Le ale winga o le lulu. O le oli. O le fia. Taulanga e whai mai le loto. Susunu i to tonu o le loto. O a taulanga e te whaia i lea malea. Fea se mea e te ave e is taulanga. Angane lei angalofa o taulanga whapea e fia mai ai le atua. Tātou te luluina, te le luluina fua. Te le alatu e alusao i le atua le ke uisao kwa i o ia le ana.
Haleluia, e manongi ai tātou. O le manongi o le ola. O le na namo keriso. Wana namo ai tātou I luma o le atua. Mi ia le li o le aso le nei na whaia Jehova. Tātou te oli mafia. E lei se oli. Lei se fia. Pe ana le to tu Yesu. Wa me umo I nei mwhai tātou. Ta ua iai le aso ma le aso ino mo taunu. A o le ata lea o le upo a tāvita. O le upo le whai salamo. Wala na tātou fia iai o le aso na whaia Jehova tātou te oli. Ma fia iai. A wa whataunu Haleluia. O le maana tu la foa ina le tufunga. Wa whai maa tu li manu au pitolu. Le mele ofo ai. Pe a tātou wa ai ma whaalongo iai. I le matau tia o le atua. Praise God. Ia le uo tala ai o mai le aso Pentekoso. Ono le e so o mai whai upu iai lua. E taulana na tau o tua i le aso Pentekoso. Haleluia. Le whapea mai a mai saito o le taulanga lulu ia ato atoa o sa apati e fitu. Sumale ono e o lava I le aso e au pito mai I le sa apati e fitu. Longa ubinga o le ua fitu whaiva ma le aso e so ai 5 le ana tou te whaitau ai o aso e 5 ona whaitaulanga I lea ona whaitaulanga I lea I taulanga I mea ai fōu I lea li talanoa I le aso Pentekoso talanoa I lea nganga pa ia kai lewa kako ai mea kuai o a mea ai sa e ola mai mea ai kuai pe ke arua tau suafo le li whaikou loku whaikoua ai te le italia Yesu Haleluia. O talia Yesu I lo tono le taita inga le nganga pai. O tatou a ai me ai fou ana le fio mai le nganga pai o le me fola wa awina mai ate I tatou pe fai mai ai le tua. A Yesu I ona so o e fatali Jerusalema. O e fatali le ai Luka e lua so malfa alona fai upe fast food maliva. Se imbaua e outou le mea na fola ole nganga paia. Ole nganga paia. Se I fa ofuina o tou I le mana mai le langi. E ona fa ofuina I tātou I tai au tai tasi. Tātou wa ai whamurianga le atua. Anga le lei mai le impai mai le atua I nei tai au. Whamanuia mai le atua I atu. Oe whamanuia mai fo I atu au. Mea uma tātou te whai. Whai mo le vi inga o le atua. Mea o atou te whai tātou te alangaina mo le manu malo ma le sili ese o le atua malona vi inga e ala ia Yesu Keriso nai whai whai upu e tolu su maleiva o le mta upu a lua su maratolu tusia le vitiko le ieli tātou mau le ieli le vitiko lua su fulma 5 whai pasulu 5 sulu ono au mai ieli taulanga lulu a o atu le whai upu e tolu su fulma leiva e tou te whai ale aso mua ma sapati e fai fo I le aso valu masapati. Haleluia. E au no tō whai le tau saminga I aso e fitu. E le ngā se kasi si aso ngā se aso sai ki alua ki whalongo I le ali. E le na o le aso sai te alua I te siva le lotu. Ae sau e selme te siva I aso. Isi aso. Fitu aso. Haleluia. Whapa ia ina I tātou. Tātou te tapua ia. Aso mua e whai masapati, le aso to e tu o Yesu. Ai a o I le aso Pentekoso, wa valu ia I sapati. Te whai mele tu spa ia. Whai le aso mua masapati. Whai le aso valu masapati. Le aso mua na osi ai le whiangainga. Na whatau no ai le whiangainga lea. Haleluia. Le maliu to e tu o Yesu. Le aso o le Pentekoso. Fa mau fa ai longa inai. Haleluia. Fa mau fa ai longa inai fa mai se te fano I te ila tau na tau ai maa. O mai lava I le aso nei. Ua tau te ena mau tau le ana I le nganga pa ia. Haleluia. E fa mangalo ina e fai upu tama. E fa mangalo ina e fai upu le alo tu ava noa. Ale fa mai Yesu.
Whamangalo atu wala tō rei loa le mea wala tō. O le taimi o le lilingi ifo le anganga pa ia ma le persona. Hallelujah e matautia ta te whawo wo i taimi uma. E ala tū, e ala tū, e ala tū e le aiso wapanoa. Valo anga, whaamaumawina e le whiangainga tuai. E winga i le toi tū manu malo i Yesu Keriso. O lona manu malo wa e manu malo wa o manu malo wa manu malo ai sosetas. Ta ofi i la le fatua tua. Ta ofi le fatua tua. Pe o le fuorsi napi lo fatua tua. Te whai atu i maunga nei mafuli. Wangi me whakalame lave mai wangi me pengi maunga le la. Out! Suafa o Yesu fatua tua. Fatua tua. Hallelujah. Fatua tua. Langa e tele fo i tangata. Hallelujah. Praise God. E talia Yesu. Aile fatua tua. A oi lato umana talia oia. Ai sawa i tua le saporinga ma lo talia. Ma fatua tua e malo si kelva. O le ata le o le falo tanga. O le fatua tua. O ila to umana talia o ia so many tangata e talia Yesu. Aya, to e fo i tu ola tu langa ea ma o ili neita ea o ma te mutato iai Tuutuulima Le Afi. Hallelujah Le Afi o le nganga pa ia. Whamarosia o e whamarosia. La tuna talia o ia ma fatua tua, ma losi le fatua tua. Hallelujah, na ia watu ia ile manuia whaka awe al manuia ngau fatua tua. Anga e tele me tutupu, fumai tatou talia e atu ese alme. Ai atupu fita auli ma whainga tawa tofa tofa o ina le upo le atua. Sa sape vau tangata. Ngo umana sla unga Yesu. Ma Yesu tatou wolpito la o soilunga le waa. O atu loa, ne mua teste Yesu o ngaso. E ua apostolo. Ele testinga kangaka la ua o fai maso o Yesu la tautalia Yesu anga mua tu e Yesu le test ile au fai ngaluenga wa fatia le va o le ator tato o ilungo la langi lungo le vasa sona so aya ana tupu o le fa me esele upole atua umartalia aya le se fatua tua. Ana ye le fatua tua. Eluluina me uma. Eluluina me uma famel tu si. Hallelujah pe uma e per un tabu suma lua fa polo fulono lo fit. Luluina me ai fato toe na ole mea ele mo fai ona luluina. Le se me le mfai le tu na luluina. Aya wa tau ya te o lo fatua tua. Hallelujah. O fai loa mai ele tua na te le luina au tak ele ai se fa ele fia mai le tua. Hallelujah. Tangata ele fatua tua ti o ati nga o a fai ngata o a futia. Elo totelea. Fatua tua ele. Wa fa pela bonalo fa mai ole tua ila lang. O ia awina mai lo na lo pele to atasi. Ele nga ka inga awinga mai ainga le fano setas e fatua tua ia te. Pamunu ia le tua le nei vaenga le tatou pokalame Tuutuulima Le Afi. Statou saba le baling ma statou vapa ia tu. O mainga fa pero fetanga. O le toi tu o Yesu ma le aso le seito ta luluina i le ataimi ma le ataimi without Christ. Ele la ngona lo leo i lunga o le atua. Ai ei fortangata e la tua whalongo mai le atua i ate langa lewa mai Yesu. Hallelujah. Petou te leo mai i ate au ai wa sila fia e lo ta maa oto lo ta langa le dwelling place o le atua. Sila fia e le atua. Ai tatou te oa ma le wha maua lalo. Le loto salamo. E ala i le suafa. Mano Yesu Keriso. Manu ia fofuanga nei tae au. Ta maa. Whamanuia le aingo le whatuatua le nei tae au. Se mana onga,
whaafeiro, ai sau mea o mai ailo wa inga le mano le totole tamai ma moe o Yesu Keriso. Mato wole ma vala au tuai. Amene, amene, ma amene. Moses so o maratato pokalame, ia pe a ta le tula, ia o le ta i fo le tula suma lua, ia ono na yaso le ia nai, malolonga totele, ia o le fo ie. Haleluia, Moses avanoa, a o tato mafutai, ilunga o le tato polo kalame, haleluia, malunga o le ofisa, o le lua suma lua, Station Road, o tahu. Haleluya. I au kilani news. Iya. Ona o Yesu. Amen. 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 Woo! Soy mana tua. La safe na. Roti le tofine le a tira ya fatua ya mareta taulolo. Lua fulu moi malo. Haleluya. Bia le atua ya te ofua wa taunu atu au malanga ele ise fakali mai ya. Fakali mai le sa malo por sua leisa. Ai ko singa koko alo fulu. Ia le tua. Ia poto atu lo painga. Haleluya, talo fartua mareta taulolo. Haleluya, manuia le nei vaenga o le aso. Le aulai talo fa. Talo fa le ainga o le fatu to yele ngale le o le li me umalaba. Praise God. Haleluya, ya fato faia soifua fato ya siva. Mna wauna le tua. Haleluya, mai Wellington e tamo le laumua. Lale na faito lale. Fafta tele. Ai mai tato polo kalame. Haleluya. Ona o Yesu. Amen. Alea manino puna bai watilo pia le litsai wa etawia ole masai yolanga saso ona fenumia ola Yesu lea na le utaba 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚎 me 𝚘𝚑𝚎𝚎 Delio Yesu Keriso 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚢𝚎 ia lava lo umasai ola Yesu lea na le utaba 𝚟𝚑𝚎𝚎 me 𝚘𝚑𝚎𝚎 Delio Yesu Keriso 𝚘𝚑𝚙𝚢𝚢𝚎 ia lava lo umasai